Shawarma mga idol. Pita, bread. Gaya sus na diri. Ano? Pipino. Okay. And then lettuce. Cheese. Okay? Kaya kayo eh. Sige. Oh. Chili. Chili. No. Stop. Too much. Tapos saba. Yeah, dili takin eh. Andap yung gana ba? You will cry. Di lagi na. Dili. No? Ay kahadlok. Oh. Okay. Ini takin eh. Ini. Garlic sauce with cocoa flavor. Cocoa flavor. Okay. And chess. Nara all. Chess. Grabe, mapaw sa kasarapan mga idol. Ana. Cocoa flavor. Ana yun. Ana. Overload. Overload. Kita dito. Overload mga idol. Ini ako. Sila ba? Sila ba? Kau na, Denil. Sina. Ano? Wala ni. Nara ko. Naraon. Tara kayo. Tara idol. Look. Another. Itong salugan. Wala na may cheese. Excuse. Nakasiguraan nyo na. Beef shawarma. Dips. One niya. Saan ito? Coco flavor. Sa Michelle na no? Dili dong Si Michelle. May video na tao. Asa kay crib sa sikan kanil. Miyay. Idol. Wala na may cheese ko doon, cheese ka. Mana. Dili oh. Ang cheese ba wala? Hi. Doon sa beef mga idol. Grabe bilaw. Ay. Ini kay be. Ano din? Boom.